alam lo. Karbi Songskrit pune pune labangso alam he. Ai nangli thek pu. Nangli to. Rat aphan than tha to. Karbi Songskrit? So alam. Alam abang ke. Ko Karbi Songskrit. Mane lake itum Karbi atum, ilitum Karbi atum hedi. Akaprek atum nangpachinidunde pin amo aphan. Age dei. Halabangso ahut nangli karjudam long ke, konat tong karjudam long lo kone seta penang an bang nangkangde ichoi do neliphan dei. Ya Karbi Songskrit si pudi hiyak lo, pu alam hedi. Dak ke parlin phir ya. Dei. Jeneba ekeng pensi dambomlo, eri pen damrong. Ekeng si longle dongbomlo ta eri dongrong pu system lo ke. Mane lam parlin. Lam parlin. Lam parlin. Pi kosi vangli nang. Pu ende nangliphan neli arjulo. Pisi nangli kevanglo, pusi neli nangkarjulo. Pi kosi vangli nang. Lapusonsi mane neli kaningje je. Lam parlin, parlin phir ya he. Nepi li nang anke pi han pisi chokelo. Pu hedi. Jo lason alam. Lasi lam parlin puke ilitum abangke pudamde dia damsi Karbi Songskrit, Karbi ta Songskrit doma, Karbi alam Songskrit pu doma. Pu hala abang nangkarjudun abang hedi, aphu kam piperem titi. Mane alam abang parlin ne? Alam abang parlin pilaplo, kachingki ke aleng alam nang na. Sita te Tiwa alam ta kali, Kuki alam ta kali, Rengma alam ta kali, Miyo alam ta kali. Ili Karbi alam ta, Karbi hiyan ta chibuji jerem an. Dei, laso apotlo. Lasi ne abangke joike, alam abangke hedi. Non ilitum aphan ta, ilitum chehang milin pupu le mati dei. O mehai, aphan ta hai me. Sonsi pulo he. Jeneba nangli aphan ta li nang. Lasonsi purong titi apotlo he. Amatsi Karbi Songskrit pu neli irlo. Akyongdung pine an atum ke pu, pine mai meeting along tame, rani hokam along tame, nangchingnek-ilo he. Nangpaningjepo, nangchingnek-ilo. Lake alam ke puan velo. Nepi li nang pi kosi vang. Pini nangli kopisi kevanglo pu, ana alam he dei. Nepi pi kosi nangli, li nang kevang. Pusitame, ilitum ke alam ke la-an velo. Pini nangli kopisi kevanglo. Pu hedi. Nepi li nang pi kosi vang. Jo, alam ke lasonlo. The ale dolo nang, liphan noithan li nang, pu nangliphan, thana nangthan noi nangli pu alam an velo kahani abangke. Parlin phin nangji, ateke nelitum, Diphu, netum isi, peloma diocese along, netum isi program dolo. Halabangso program along, nelitum kadokave atum ke bang hai phai ekdom. English, Hindi thengkring krang. Amat nelitum ke English, Hindi ke arju ta thekthe, ningje ta thekthe, bidi jut ongsi netum hala Ingti sangho neli mahai pen hedi. Nelitum abang ke hako ra rong chainong avi pen ihut, kijuji mate, kepatar mate, itum kaningjeji alam abang chimatha damle dama. Netum lam parlin pensi chingkidun ronglo. Lam parlin pen chingkidunlo. Oi, hai me. Li nang et cholo an, hedi, an cho-etlo ma apot hala, cho-etlo an pu so parlin philo. Nepi piko hat asi li nang chokelo. Pu hedi, pini pi aphansi kecholo. Nepi line ekdom okphak si retcho retcho. Dei, okphak si retcho retcho. Phak ok si chorelo. Jo, alam ke lapulo. Amat halatum netum lam parlin, lok si kachingkidunlo hatum abang, aphi abang asu de dang lang de lalo. Eko nangtum gunda ra Karbi lo. Pu netum aphan nangkarju. Oh, netum ke Kaziranga border. Ha Tiwa alam ta kalidet apot, Mizo alam ta kalidet apot, Kuki alam ta kalidet apot, hatum nangbuji thekthedetlo. Nangtum malom kopipi akhei dolo ko. Avelo dak ke, Bongali atum do, lapen Nepali atum do, Bihari atum do, pajai pajui. Lapen Mising atum do, la-an avelo. Ti alangtum chingki non pi alam lo. Lake Karbi Song si Kris. Pu manghu prong atum. Karbi Song si Kris. Pu ma la nelitum kachingki alam anta, latum ta pusi phone ta nang record dam dun abang ta dojai lo. Aso hu. Lapu-an ave, alam abang ke laso apot ta nangli karjudam longlok ne pine. Oh, laso alam pulo. To. Lapulo pu-an avelo neli ke parlin pin ai. Bang akhai do-o lapen konane apirthe alongsi kedam pate non along ke lam chichoi apot anuttin ta, ilitum abang chepere set nangji. Mane halaso a-program ahut abang nangtum abang chingkidun thai detlo masi. Nanglitum abang banghini lam parlin nang chingki un. Chingki undetlo. Amatsi anke aphi an abang ke nelitum aphan ke monit lam arek ta nanghok abang ave ma aphi ke nelitum along nangdun prong prong abang dopiklo. Amat anke nangtumsi ahokpet amonit nangnaklo. Ito sa ahokpet amonit nangnaklo lapen alangtum nangnaklo he. Alangtum aphan itum thek munak nangnaklo. Thek thek ong ma he. Oh, to. Sana ya dia. Tangte lahenlo Karbi alam, lam parlin puke lahenlo, lasi nanglitum ta. Ala ok phak puke phak ok ko pala ba de ko. Ok phak si recho recho. Phak ok si chora lo. Oh, to. Salam he ya. De tangte pini a-video.